Væntanlega létt að ná fyrsta heimasigrinu á tímabilinu? Já, heldur betur. Það er óhætt að segja það að manni sé mjög létt. Þetta er búið að taka nokkar leiki að ná einna heimasigri og ef ekki segja að við höfum bara valið rétta tíman í það. Já, það er náttúrulega framlenging og svona skemmtileg hitt. Já, þetta var náttúrulega bara ótrúlegur leikur. Þetta var alveg eins típisku byggarleikur og þeir verða. IBF náttúrulega spilaði frábærlega og Sigurbergur og Teddy og Aggi og fleiri alveg hrikalega öflugir framan á leik. Svona þegar leið á seinni hálfleikinn að fundu við svona einhverjar leiðir aðeins til að hægja á þeim. Fengum menn ferska inn að bekknum, Helga og Alexander Mása sem dæmi. Og síðan voru náttúrulega þessi strákar fyrir utan, Einar og Elvar og Teitur spiluðu frábæran sóknarleik þegar leið á og voru gífurlega klókir. En dramatíkin hún var svakaleg, þetta var bara svona alvöru byggarleikur. Það var talað um það í morgun að meiðsli lykilmanna IBF að þeir myndu sennilega ekki spila en já, þeir virtust allir vera þarna á blaði núna? Já, svona, náttúrulega vantaði Sindra og Robba og þeim en svona við svo sem pældum ekkert í þeim póker. Ég og Grímur reyndar ræddu það í morgun að við bjuggumst við að sjálfsögðu, bjuggumst við Agga og Tedda en við vorum eiginlega vissir að Sindri myndi ekki spila þannig að við svona vorum í rauninni og við vorum með rétt hvað það varðaði en þetta er bara svona, það er alltaf einhverjir tæpir hér og þar en við náðum þess allan í dag. En já, stemningin nú kom loksins þessi gryfja eða það er náttúrulega búið að vera allt tímabilið? Já, það er náttúrulega búið að vera ótrúlega stemming á þessum leikjum á okkur og algjörlega fullu kofi í dag og brjálu stemming að fólkið okkar er búið að vera hreinlega ótrúlegt í vetur og til dæmis bara á Seltjarnarnesi núna á 50 þá voru 150 selfisingar og voru bæði fleiri og miklu hávarari heldur en heimamenn þar. Þannig að okkar fólk er að stimpla sig vel inn í þetta og kann greinilega meta að við séum konur í efstu deild og síðan konur með svona skemmtilegt lið og við höfum aldrei getað þetta án þess að frábæra stuðnings í stúkunni og okkar fólk var alveg ótrúlegt. Þannig að þeir hafa náð að yfirgnæfa vallaþulinn? Já, hugsaði ég, maður er svo sem ekki að pæla mikið í það á bekknum. En já, nú með framhaldið, það er stutt á milli leikja, er ekki næsti aftur Suðurlandsslagur? Jó, aftur á fimmtudaginn, maður er reyndar ekkert farin að pæla í því ennþá, en það er náttúrulega verið bara gífurlega erfiður leikur. Það er bara eiginlega algjört kraftaverk að ná að sigra IBF með þennan mannskap og þetta lið og þegar horfir yfir hópina þá er þetta algjörlega stórkostlegt lið en gaman að sjá að mínir strákar og okkar lið á Selfossi getur unnið svona lið og það er greinilega ýmislegt hægt ef við spilum alveg á fullu. Það er nú ekki að sjá sviti á þér eftir þennan leik þó þetta hafi verið töföld eða hafi verið framlenging og fleira? Nei, maður reynir að róa sér niður. Þetta tekur auðvitað á en maður róast samt svolítið í svona leik þegar maður sé strákana svona yfirvega og inn á vellinu. Það voru frábæra lausnir allan tíman. IBF náttúrulega spila sína frábæru vörn og hafa verið að spila hann í langa tíma og þeir kunni þetta alveg upp á 10 og það er náttúrulega algjörlega frábært að sjá menn svona afslappaða yfirvega bíðandi í loftinu og veljandi rétt þá svona helst púlsinn kannski svona í 150-60 á bekknum. Hann fer ekki alveg upp í 200, Guðni sett hann upp í 200 í lokinn með að skjóta yfir en það hafðist sem betur fyrr. Bestu þakkir. Takk fyrir.